Valmis vä? Jaa. Yeah. No niin. Hei jou! Hei jou! Jouki jou! On uusi video. Mä hakkan Oliveriks muuttua juba. Niin on ii. Kui sa ta lähedal oled nii palju. See alguse värk. Varsti läheb paika ära. Jouki jou! Nüüd on käes lõpuks see aeg, kui me teeme selle Q ja A. Questions ja answers vä? Yeah. Küsimused ja vastused koos Oliver Randaluga. Jouki jou! Ja. Ja nüüd tuleb see koht, kus ta viskab mingi montaaži peale. Meist või? No ma ei tea, näiteks. No, pirte, paneme punuma, jah. Sa alustad. Okei, okay, ütleme siis nimed ka või? E46 Andro. When you drift, do you sometimes forget what do you need to do? Ehk siis, kas sa unustad vahepeal ära, mis sa tegema pead? Ei, ei unusta. Sa täitsa enda hetkes, enda mullis, enda... Hetkes ongi kõige parem, et... Tuleb, sa oled pikerniku suures kurvis, ja. Poole pealt tahaks kebaabi. Jah, näiteks. Kebaab. Aga ja. Ei unusta, ei siukestasse küll ei saa olla siis. Sul ununeb lihtsalt ära, kus sa oled. No nagu, et sa oled seal, sa nagu ei saa aru, et sa driftid. Sul kõik käib ju ise enesest, ja, nagu selles mõttes. Mm-hmm. See on nagu jalgrattaga sõitmine. Järgmine! Võtame järjest. Habemik 36. Can we please get more Escobar and bloopers? Sõnaga, viimane poola video oli vist, mis... See lõpp meeldis nii, jah? Lõpp meeldis päris palju, seda oli nagu igatult kommentaaridest asjadest. Aga see ei ole üldse küsimus meile, nii et Mihkel, kas neid tuleb veel? Are you sure about that? No, nüüd... bloopersid vist inimestele alati meeldivad. No, teisi failimas. Jah, no ütleme, et siis tuleb. Escobar on meil ainult talvel. Suvelda ei ole Escobar. Suvelda ei ole Escobar. Fredi Joekalda. Kas uueks hooajaks on autole plaanis kilovatti juurde keerata? Ei ole. Ma ei tea, kas me üldse... Me ei tee nii palju ega suuri. Meil jääb setup jääb nagu kõik suhteliselt sama. Et... Pole vaja ka tegelikult. Ei olegi vaja enam. Me oleme selle siukse optimaalse jõu kilovatti ja newtoni paika saanud, et meil ei olegi vaja rohkem juurde keerata. See on täpselt see, et see jõunumber on selle ekstriimi jaoks täpselt hea. Mm. Ja aga kui me nüüd paneks Westlake alla, siis seda oleks juba natuke palju. Ja, sest Westlakega vaata oli ju, kui sa mingi hetk selle Olgari autoga sõitsid, siis oli just sõitsid, et keri voogu mõnusalt, et jõu ja see pidamise vahekord on mõnusalt paigas. Mingi libedema refi panna, siis tuleks jõudu isegi natuke maha keerata. Järgmine sama inimene. Palju meedia meeskonnas inimesi on? Mitu kaamerameest? Kaks inimest on, üks kaameramees. Ja üks on iPhone tüdruk. Jah. Üks iPhone, okay, üks kaamera. Okei, ta teeb vahepeal kaameraga pilte ka. Ma olen näinud küll. Või siis ta lihtsalt käib sellega, et saaks sinna rohkem raja keskele vaata. Mm-hmm. Aga video ja monteerijat ja filmijat on ja. Üks. Mihkel ja Kimberli siis. Sander Kruusement. Jääb mulle, et Oliver kasutab teistest rohkem kässarit. Miks? Kas low horsepower või sõidustiil? Me oleme vaadanud neid sisevideoid. Ma ütleks, et ma ei tea nüüd, kas teistest rohkem või mitte, aga mis ma panin see aasta tähele, kui me läksime selle uue refi peale, siis sellega on see, et see on nii palju nõudnud siukest harjumist. Ja mõnikord sa ei jõua sinna klippideni. Vaata, sest noh, see hoog läheb nii suureks. See ennem juba, et seda refiga nagu ära harjuda, sa tahad nagu... Või sa lased ennem maha vaata, siis sa näed, et sa ei jõua klippini. Ja sa veits kässariga nagu lohistad. No aga see on ka veel, et kui sa selle... Võtan võrduseks Westlake'i, et kui sa saad veel... Saad gaasi pealt maha tulla, auto libiseb veel natukene. Ja. Siis sellega sul ongi variant, kas sul on... Kas põhimõtteliselt põhjas või noh, mängid sellega või siis sul on kässar. Ja. Sa ei saa lasta tal ilma gaasita libiseda veel. Jah, see on hea point, jah. Tegelikult nii ongi. See on selle ekstriimi ja valiinoga on ka niimoodi, et ega gaasi pealt maa tuled, sa auto on otse. Jah, et sul ongi kaks varianti, kas mängid või hoiad peal või siis oled kässar otsast, muidu sõidad ringrada. Pool pikk kaelkirjak. Millised muudatusid ette, et tuleval hooajal samad tagasilöögid ära hoida? Edu. Mis need suuremad tagasilöögid olid see aasta siis? Kardaan. Kardaan sai lõpus, sai juba heaks ju. Jah, Kardaan sai vist viimane või eelviimane võistlus sai heaks ja enam seda probleemi ei olnud. Meil oli hooaja algus, oli natukene mootor meil puterdas või siukene jumpsis natukene. Et, aga selle me saime... Me käisime kaagi juures uuesti külas ja me tegime kus juures mingi kahepäevase tünoürituse. Niimoodi, et me keerasime seal vist
ma arvan, kokku mingi 10 korda nukkasi ja möllasime päris nagu palju, et nagu siukest hästi viimast lifi anda, et hooaja algus nagu ikka on aega ei ole ja lõpuks on nii kiire ja me ju jõudsime Iirimaale ka niimoodi, et seal alguses treeningpäev, võistluspäev algus ju ja esimene kvalli ring auto mootor puterdas kogu aeg. Ja mis alguses veel ju, kui sa käisid seda Red Bulli promo tegemas, siis käis veel kardaan laiali ja see oli paar päeva ennem välja sõitu veel. Ja veevärgi osas ma arvan, et see no voolikute vahetus, ma arvan, see Hiina ANi voolik ja see stuts ei sobi lihtsalt nii hästi kokku. Sest ma olen nüüd linna pealt kuulnud ka, et tegelikult kui sa võtad, no alla ma ostan ANid siit ja ostan vooliku sealt, siis ikka üksed millimeetri mängud on või isegi poole millimeetri mängud, et need voolikud ei pruugigi ANidega nii hästi kokku sobida. Et peab väga hoolikult vaatama, kus sa siis voolikud ja ANid võtad, et kindlasti oleks samas mõõdus. Et see võib olla, noh ka, et see, noh muidugi omamoodi on see, vibratsioon ja asja, mis see kulutab, eks ju. Aga ma arvan, et selle vaatab ka veel üle ja rohkem ei tohiks küll. Süksid, jah. Ütleme, et see viimane võistlus, näiteks see Poolas, see oli ju, meil ei olnudki mitte midagi viga. Et, süksed, eks see ref tegi meil see hooaeg muidugi süksed paraja õppeaasta, et tänu sellele auto oli nii palju koormuse stressi all. Et, aga nüüd on juba mingi süke know-how olemas. Et, ma arvan, et järgmine aasta tuleb meil vähem. Tehnilise probleeme. Tui. Muidugi, jah. Kunagi ei tea, aga. Sander Stankevits. Kõige parem rada, kus aastal 2002 sõitnud oled. Ja milline teemek kõige meeldejäävam oli? Kehala, sest ainuke rada, kus ma see aasta sõitsin. Rootsi või Poola või? Kus kõige parem rada? Tegelikult Rootsi, Saksa ja Poola olid kõik nagu omamoodi ägedad. No Rootsis oli kiirus. Rootsi oli kiirus ja ta oli siuke hea flowga, et, et viimane kurv oli veits, aga muidu ta oli siukse hästi mõnusa flow ja minekuga. Et, Saksamaal oli see asukoht, et see oli seal vanas kaevanduses ja Poolas oli lihtsalt, et see oli siuke distraction taabi nagu. See oli lihtsalt crazy. Ja milline teeme kõige meeldejäävam oli? Eks ta Iirima oli? Kohe esimene etapp. Kõige meeldejääv on see trip. Kolm, ei, mingi kokku, mis välja, 6 päeva või? Edast tagasi. Jah, me sõitsime vist sinna. Esmaspäeval alustasime, neljapäeval jõudsime ju. Ja tagasi tulime siis ühe raksuga. Siis oli 2 või 3 päeva või? 3 vist, jah. See on nädalajane trip. K. Martsep 2. Mis järgmine hooaja plaanid? Järgmise hooaja plaanid. Plaanime tiim äkki jätkata. Ja vaatame, mingid mõtted on võibolla, aga... Kas kõik välja mängib, seda veel ei tea, et võibolla siit sealt veel midagi nipet-näpet. Tapsi Rasmus, kui saaksite panna kokku ükskõik, mis auto setupi, siis mis see oleks? Ükskõik, mis auto setupi või? Drifti jaoks või? No ma eeldan küll, jah. Ma ei tea, neid on nii palju erinevaid, mis meeldivad. Ja? Jaapani omadest on ägedad, mis mulle meeldib, on Chaser. No muidugi ta ei sobi, ma arvan, võibolla mu stiiliga kokku, kuna ta on siukene... Suur pikk laev, ta on laisk ja ta on siukene... See on siukene Matsuri auto. Nagu. Matsuri auto, jah. Aga ütleme, võibolla teine seeria, F22, on siukene, mis on silma jäänud võibolla viimasel ajal. Volvo oma T5-ga A86. Coming soon. Raifkin, mida kindlasti muudate järgmine hooaeg? Kardaani tunnelit. See on juba muudetud. See on juba muudetud, jah. Kütusesüsteem. Aju juhtmestik. Ja kerejuhtmestik, kerejuhtimine siis, ehk siis PDM. Ja siis on mootori, ja siis on, ta ei ole asetsus, aga... No natuke püsti poole, et oleks rohkem ruumi ja nii ongi vist või? Jah. Aga mitte täitsa püsti, sest täitsa püsti, siis ei saa õli kätte see M50. Paaret Kert, kas järgmise aasta hooaeg jätkab sama keremootori komboga? Kõik jääb samaks tegelikult. Okei, aju tuleb uus, aga muus osas on sama. Ja tagant läheb kitsamaks ka. Läheb ju. Jah. Laiend. Tuut sarnane kõik. Ei muuda siin midagi, tead. Oliver, tead ei harju ära, tead talvel. Sõidab ka 3-6-ega. Ja. Jaagup Joe, Tenissi E30 teeb Kaspar video ka. Ma ei tea, tahate või? Vaatsin Tenissi, mis just seda kütusesüsteemi, tal on võibolla see laialis auto. Kas sa ei teinud mingit väikest lühikokkuvõtet seal või? Mm-mm. Ei teinud? Mm-mm. Vihma poiss, järgmiseks hooajaks autojuhti vaja.
No see ei teagi. Me oleme tegelikult selle Iirima peale mõelnud. See Iirima eelmine aasta, kui me käisime Kaspariga, siis ta tappis meid natuke ära, kui me koha peale jõudsime. No, tegelikult meil oli veel siukest puffer aega ka, nii me saime vist päeva saime isegi lõsutada. Minu mõelest minek ei olnud nii hull. No me võtsime suht rahulikult ka. Minu mõelest tagasi tulek oli nagu hullem, sest siis on see tahtmine ka nagu, et tahaks lihtsalt koju jõuda ja siis sa surud ennast. Me lõpuks sõitsimegi. Me tulime ühe raksuga, tuli Miirimalt. Ja siis... Oli sõitis sellest 70%, ma arvan, sest ma olin kõrval. Aga noh, see kõrval seal sprinteris see magamine on ka siukene, et sa tegelikult oled nagu kogu aeg poolend järkvel, et see oli siuke paras katsumus, jah. Aga see Iirima kohta peab mõtlema küll mingid variantid läbi, et tegelikult üks variant, mis me mõtlesime, et äkki me saaks auto saata kuidagi Prantsusmaale ja sealt saab juba ise üle sõita. Ja see oleks suht norm. See paadi sõita, jäid seal lõbus. Seal saab uusi tutvusi. Kõik need driftivennad tulevad ju sama selle paadiga põhiliselt. Martin 66S, talveks soojas. Mida sealt käed või? Ma ei tea, talveks soojas. Ju siis on. Mihkel, ma ei loe siit välja, Nurme otsäki. Oliver ja Kaspari unistuste igapäeva auto, daily driver. Kumminsiga Dodge Ram. No. Chaser. Rohkem erinevalt ei saaks olla. Chaser, kus sa käru järgi paad ja asju või tassid siis? Need ei tehtud konksu käe. Ei, no ma võin keevitada sinu konks, aga kus sa võtad ette, Chaseril konks taga. See ei ole vedamispill käe. See on daily driver, come on. Kopsik, kas plaanite autot upgradeida võimsamaks kunagi? Me ennem rääkisime, väga ei plaani. Siis kui see auto läheb pensionile, siis sinna läheb see... S38 tagasi ja läheb stokiks nii nagu kunagi oli. S38 turbokas oleks ka siukene päris... See on nii suur mootor kuidagi. Nii agro ei ole või. Aga ta teeb jääd jõuda. No teeb küll, jah. Romsei, kas tulevad autol mingid uued jupid ja kas tiim jääb samaks? Jupid iste tuleb uus. Sest ma tean, kus vana iste on. Mis veel tuleb? No, aju. Sa rääksid. Nüüd on räägitud juba. Aga tuleb veel midagi uut või? Ei tule, jah. Ei tule väga. Põhimõtteliselt suures plaanis on kõik sama. Ja kas tiim jääb samaks? Jääb. Raigo Raamat, millal kaagi pill kaarsid Kaspar episoodis? No see jah. Oli ära juba. Aga tegelikult tal on üks veel, kui te küsite B1800, siis sellest me rääksime. Ja kaaki ütles, et see on praegu paksu lume all ja ta ei viitsi sellega tegema. No, ühesõnaga, lumi on paks. Kevadel teeme selle B1800 ära. Aga see driftikas oli. Rohkem ei ole tal vist midagi. Talveroigas on, jah. Ega traktor on, jah. Traktor. Tesla on tal ka. Aga no, mina ei tee üheski Teslast, mitte kunagi ühtegi videot. Nii et rohkem arvan sel teemal peatu, Teslade teemal. Laurist, mitu tagastanget ja tagatuld ära lõhkusid see aeg? Üldse ei läinud ju. Üks sama stange jäi lõpuni. Lõpuni see viimane poole etapp, see lõhkus esi ja tagaotsa ära. Et seal läks, aga muidu oli ok. Null, Georg Kennet null. Kui mitu korda auto katki läinud on? 10. Ütleme 10. 10 vähemalt. Sten Markus Tisler, Kaspari Oliveri dream build. Mis on su dream build? Ehitan kõike, mis mu dream build on. Hot Rod, A96, siis selle uuristuta autoga. Seda ma ei tahaks ehitada. Ja ma arvan, et mingi Hot Rod ikka on. Ja mingi driftikas mingi. Oliveri dream build on mul see... Mul on meil olkus. Uue kodu kööke on ta dream build. See on õige vastus. Kompa aegalt kus. Maitias, kas teil talvel mingit winterbeaterit videot ka tuleb? Varem tuleb küll. Tegelikult meil on küll mingid siuksed erinevad mõtted ja plaanid, et mida võiks teha ja kuidas seadustada, et siukest saitsi on nagu kogunenud ka. Et... Winterbeaterit, meil on õues winterbeaterit. Me saame Olliga teha see Superb versus 67. Ja. Või sul Octave või? Ma ei tea vahet. Superb, jah. Või ikka Superb, ära ole Superb. Aga ei, küll ta tuleb midagi cooli. Mida me suvas cooli teha? Nüüd ei tulegi. R. Metsalu, tuleb veel eestlasi T-Mekki sõitma, T-Mekkile. Seda ei tea enne, seal on see vastuvõtu number, palju see oli? 65? See aasta on 50 see vist tandatud. Jah, et ühesõnaga kõik saadavad oma need... CV-d. CV-d, jah. Mingi eelmine aasta oli neid ka, mingi 170. Midagi siukest, jah. Ja vist 65 võeti vastu ainult. Eks siis ega me ei tea ennem, kui sõitjate nimekiri avalikustatakse. Henry 143, mis hinded koolis olid?
Neljad, viied, mõned, kolmed. Ma ei saanud, mul oli ema, oli samas koolis õpetaja, ma ei saanud ludrida. Kohe... Põhjusete puutumise ei olnud? Ei, ma ei saanud. Ma sain kohe sain lihtsalt. Okei. Okay. Aga mul hinded olid ka kolmed, neljad, viied. Põhjusete puutumise oli ka Tegelikult ei olnud. 345. Ei olnud. Ma olin tubi võist. Kus koolis sa käisid? Nõme põhikoolis. Ainult või? Ei, Audentases ka. Ah, õigus, jah. Kus sa käisid? Taabla gümnaasiumis. Põntkil. Ise õppisin kodus. Põntkila talus. Ise õppisin kodus. Taabla gümnaasiumis, seda polegi enam. Sama inimene küsib, mis oli kõige suurem pettumus see hooaeg? Tehnilised rikked. Need, jah, nende pärast oli pettumus. Et ei saanud teine kord enda sõitu teha või, või siukest tulemust, mille oleks tahtnud. Et... Minu jaoks oli hoopis teist suur. Minu jaoks oli pettumus see, et... Kui sa tellid selle kolmekohalise hotellitoas, üks on tugitool nagu. Mis teema sellega on? See on Poola. Remont. Hotellremont. Kaidu magas selle ära ja ütles, et pole häda kedagi. No ta magab kodus ka väga palju seal tiivani peal. Murtin 321. Kas plaan uus auto ehitada? Milline kohtuniku otsus viis sind kõige rohkem endast välja? See aasta me uut autot ei ehita. Kohtuniku otsus, no ütleme, ega see viimane Poola oli nagu ta oli. Et, ma isegi arvasin, et ma tegelikult, aus vastus on see, et ma arvasin, et ma võitsin. Et see natuke tuli üllatusena. Aga mis teha? Matrov 2. Esimene emotsioon, kui Mondelos poodiumile astusid. See on videos ka näha. See. Seda on videos näha, jah. Me olime Kaspariga ikka hyped. Räigelt hyped. Sa tead, see tähendab üldse vana peer või? Välja ma sõna, jah. Ma olen nii vana, et me ei toi. Sa kutsid nüüd vanaks peeruks, jah? Eh? Ei tea. See, Mihkel ei, paeb selle klipi siia sisse nüüd hoopis. Hyped, see on nagu midagi üle meelik või üle toos või... Ühesel pane lihtsalt see... Räigelt nagu kõva või... pane lihtsalt siirima klipp siia sisse nüüd. Joosep Kalmus, mis rehve ees kasutate, kui tihti neid vahetate? Federaalikud. 235-40-18. Jah, ja, federaalikud, jah. Väga ei vahetagi, jah. Ei. Terve oeg. Ma arvan, et kus juures järgmine aasta me paneme ka samadega. Ja seal on veel see teema, et ees on vaata natuke kämbrit ja ta sööb seda sisemist äärt järgmiseks aastat viskad teistpidi ja ta on tutiks. No jah, kui sa keerad full lockis, ratas on sirgelt maaga. Vahet ei ole, jah. Kohe näha, kes on sõite ja kes... Vahet pole. Vahet pole. Joost, Johan, palju see aasta arvatavasti uus plastikkere detailid maksma lähevad? Kallimaks läks ka või? Jaa, kus juures hinnad on kõik kallimaks läinud ja päris tunduvalt. Minu tagaots, kogu tagaots varasemalt oli vist need tiivad, stange, tulede paneel, pagass, tuled olid. Ma arvan, et kui ma õigesti mäletan, äkki ma sain isegi mingi 5 sotiga. Vist oli või oli isegi mingi 460 või mingi siuksed asjad. Ei, tuled seal sees ei ole. Ja see aasta ma võtsin tiivad, mul on juba olemas. Pagass, tange ja see tulede luup vist läks mingi 560 või? No väga hull ei ole. No stange siis seal sees ei ole. No. Siis oleks nagu... Peab 700 ütleme. Rohkem jah. 200-300 euro rohkem. Tanel Laht, kas autol tuleb uus kleps? Kleps? Uus kleps? Tuleb või? Ma ei usu, et uus kleps tuleb. Ma mõtlen disain. Disain, jah. Ma ei usu isegi. Mulle tegelikult... See on päris hea. See on päris hea ja toetajad ja kõik need on enamasti ikkagi, kes teavad samaks. Ja kõigile sobis ja meeldis, et uut klepsa ei tule. Henry 143. Kui peaks praegu pilli maha müüma, mis oleks hind? 55 000. Aga siis peaks järgmise hooaja maha vahel jätma. Me ei jõua uut valmis. Kas peab? Ei peaks, jah. I know what you did there. 55. 55 annaks ära küll, jah. Kõige sa ütlesid, et sa ei mii seda mitte kunagi, aga... Ei, ma ei pole seda öelnud minu arust, ütlesin, jah. No ma tean, et su elukaaslane ütles, et seda ei mii mitte kunagi. 60, ma arvan, oleks juuken, et siis mõtleks. Ma ei tea, kas see on õiglane hind või ei ole, aga sentimentaalne väärtus.
Henri 143, kuidas tuli mõte hakata videoid tegema? Kas SV Media kirjutas teile või kirjutasite ise? Kust tuli mõte? Tegelikult Mihklit SV Mediat siis. Mina teadsin varem. Me juba puutusime, ma arvan, ma ei tea, see oli mingi 2012 või 13 vist esimest korda taga kokku. Tõtta sama kandi mehed ka ei ole või? Jah. Aga ma kirjutasin ise talle. Jaa, ma kirjutasin ise. Ja siis ta mängis veits raskesti kätte saadata algus. Siis no mul siin veel mingid vennad uurivad vaata. Ja ega tal midagi üle ei jäänud. Peale seda, kui ta oli korra pagassis männikule veetud. Peale seda tal midagi üle ei jäänud. Peale seda männikut ütles, et väga meeldis, et tulla küll. Ja Anti Langus. Kas järgmine hooaeg tuleb TMX võit ära? Who knows? Aga sellepärast me seal olemegi. Võita ju tahavad kõik, kes selle osalevad. Tegelikult, kas kõik tahavad, see oli pull, mis me Clemens Krauder Austria sõitja. Temal on see for fun, temal on juba hobi. Tal ei ole enam see, et ta peab seal esimene olema või et ta käib seal võidu pärast. Et... Ta rääkis seda hästi, ta ütles, et ta on olnud ju Austrias olnud ikka poodiumitel kõvasti. Ja siis ta oli läinud vihasena koju. Ja siis naine oli küsinud, et mis viga on nagu. Siis ütles, et nagu täitsa lõpp, et ma ei jõua enam poodiumile. Et kõik on nagu, tunned natuke manust rohkem juba, reaktsioonid asjad on aegisemad. Ja siis naine öeldi, et kuule mõtle nüüd olega, miks sa käid seal üldse nagu? Kas sa käid seal, et oleks esimene või sa käid, et sul on lõbus seal? Mul on lõbus seal. Et, noh, et nii lihtne ongi, et sul ei olegi vaja lihtsalt. See on lihtsalt teistmoodi, fun on see. Aga eks ta tuleb võibolla vaata, eks alguses nii-öelda, noh, tema on lihtsalt vanuselt, on nagu teistest natukene üle, enju. Ta on juba näinud ja teinud ka, ta on juba tükk aega sõitnud, vaata. Et eks see tulebki, siis temal on juba see fun periood nii-öelda, mitte et meil ei oleks, aga noh, me tahame veel tõestada ja võita. Veel või? Sul on uus leht, jah. Aga ma võtan ise järgmine selle nüüd. Valdar Saarevu, kas Trüstmaastesse seltskonnast on võimalik ka välja kukkuda tahtjad iga aastaga rohkem kui kohti? Ma ei teagi. Ma ei tea, jah. Vist ikka on ju selles mõttes, et... No ma arvan, et kui see ükski üritus kvalli ei saa, siis võibolla nad vaatavad, et see ei too nagu nii palju vaatajaid või? Ma ei tea ka. Ei tea, ei oska öelda. Isegi ma pole niimoodi ka vaadanud, et kes eelmine aasta olid... Ja keda see aasta nagu ei olnud. Ja kui sa isegi ei saa sinna, siis päris mitu tüüpi on käinud ju mitmel üritusel wildcardina. Millal 2Z tuleb? Aigar Peetso küsib, mitte kunagi. Ei tule. Mina ei lähe selle, mitte et mulle ei meeldiks, aga see M50 on lihtsalt meile on nagu... Toorik, hind ja know-how. Sulev Man, kas UOE videotel mehaanikud ka rohkem näha saab kogu seda tiimi poolt? Miks mitte? Võime neid õlisid näidata küll. Nad muidugi on, noh, nad pole väga sivilisatsioonis olnud, et siis kui te näete neid kaamera peal, ärge ära ehmatage. Aga võime näidata küll. See on hea, kui keegi tahab nagu, või öeldakse, mida võiks veel rohkem nagu näidata. Või mis... Tead, mis oleks tegelikult äge veel või? Peaks sebima neid GoProsid juurde. Pähe panema või siia rinna peale ja siis kui vennad tulevad siis ja jooksevad. Siis kui Kaido käib rehve vaatamas. Ühesõnaga, oleks teid pull vaadata, kuidas mehaanikute käed käivad, mis nad seal teevad. Tires with Kaido. Jürgenka, ütleme niipidi. Järgmine oeg ikka Trüstmaats või Eesti tiitel ka tasku panna. Me Eestis ei sõida. Kui siis mõne mingi üksiku ürituse, kui nagu kuidagi ajaliselt klapib aga ei. Eger Tokke, kuidas oleks S54 mootor driftikas? Väga äge. Rallis päris pop teema. Väga äge. Ma arvan, et kui ma vahetaks M50 millegi vastu, siis see oleks S54. Helle see toorik on mingi 10 kilona. Selles mõttes on... Või S50 on ka. S50 on 36 oma. S54 on 46 oma. Jah. Aga kindlasti selles mõttes, et ma eelistaks või ma ennem võtaks mingi M-i mootori kui 2Z-i. See on ju selles mõttes... Lihtne ja loogiline ka, mida rohkem horsepowerit NA-na, seda rohkem horsepowerit turbokana. Ja tal on juba ju kubatuuri rohkem. Rohkem, jah. Kolm. Kaks. Jah, 3-2. Koral Sandy, 36. What oil pump you have in the car and everything about the transmission? Original oil pump. Ja original sump as well. Transmission.
Oota, mis küsimus oli? Everything about the transmission. ZF case ja made Gear by Motive. Gear Motive Finland. The bestest. Ma just, ma rääkisin Gear Motiviga. Ma saatsin enda siis selle, kastid saatsin mõlemad Soome, nende juurde nagu ülevaatamise hooldusesse. Nad võtsid kasti lahti ja ütlesid, et nad ei vaatanud seal mitte midagi ära. Kolmanda käigu hammakal oli siis... Teise käigu. Või oli teise käigu või? No seda on kõige rohkem kasutud. Et teise käigu hammakad ütles, et seal oli näha seda kasutusjälgi. Ütles, et no mitte midagi, lihtsalt nagu täpselt, põhimõtteliselt nagu uus nagu tütikas, et ma olen nagu väga, väga üllatunud selles, et kogu see nagu see grip ja see siukene abuse, mis see saab ja võeti lahti, vahetati see hammakas ära ja lihtsalt nagu, et sellega oleks samamoodi saanud edasi panna, aga tulevad kastid tulevad täpselt samamoodi tagasi. Nii et väga soovitan. Jarek Martsep, kuidas saada puslet? Kirjutad Instagramikusse I want ja siis... Praegu veel jah. Meil tegelikult on nüüd, ma ei tea, millal see video üles tuleb, äkki selleks ajaks on juba meil koduleht ka olemas, randoludriftteam.com oli .com, on jah. Jah, .com. Seal saab, seal on sinust pildid, siis saab indeid ja solle saata. Ja. Solle saab saata, jah. Ja Kaspari saab VV-eks panna seal. Väga vingeks või? Väga vingeks, jah. Väga vinge, Kaspar. Tim Siling, kas kollane jääb põhivärviks autol ka järgmine aasta? Yes. Harend Simo, talverõõme ka naudite millegiga? Mille kagi? Grammatist õiged ikkagi. Mille kagi. Ikka naudime, mille on siin kõigil on 36-ed. Põhipill. Volvo vendasime ja kampa ei võta. Ja nii ongi. Ma olen see, kes Belarusiga teed lahti lükkab neile, et nad saaks sõita oma tranduletidega talved. Sul on uus talvekas ja kõik rallipill ja puurid ja sellest teed, no seda ta näitab, kui ta läheb. Küll tuleb midagi. Kui ta läheb sinna, noh, private closed road. Meksikas. Meksikas on plaan minna talvekaga. Tony Tam, kas plaanite enda tiimiga suurendada staffi poolest? Mis tii plaani tegelikult, see on nagu päris massiv. See on teitega. Juba, jaa, on jah. Me oleme sellest enam ka rääkinud oma vahel, et vaatakki näiteks James Dean käib kaik. Vennaga vist. Nüüd tal see aasta tegelikult oli mingi uus kutsup. Et seal on jah, kuidas kellegil, meil on siukene sõprusseltskond, seal on veel tegelikult neid, kes on ka nagu suure seltskonnaga. Aga on ka sellised, kes on siukene 2-3 kutti, et suurenda ei plaani. Palju kulus see aasta umbes drifti peale? Täpselt pole kokku arvutanud, mis on siis ooja tasu oli 2-2. Pange sinna refid juurde, kütused ja... See on nii individuaalne ka vaata, et kuidas kellegil asjad on noh, tiimiliikmetega, kuidas on tehtud, kuidas sa transportiga korraldad, majutused, et... Üle 10 alla 100 000. Jah. Hea vahemik on. Viis vähemalt. Viis vähemalt. Genri Pahnapuu, ma arvan, see on Pahnapuu tegelt. Nii, mis juhtajuga te sõidate? MS3 oli... Makseku reis tuleb. Madis reisi. Saab anda ka vaiduse sisse kohtunike vastu? Poola top 32 sõidu näitel. Aga teoorias saaks, aga noh, ühesõnaga neil on ikkagi nagu, see ei ole otseselt isegi tiimekis, vaid igal pool see on, kui on otsus antud, siis see, et see teistpidi keerata on ikka väga väike tõenäosus. Sellepärast, et kõik see ajaline faktor on üks asi, et noh, pole aega lihtsalt. Tiimekis eriti. Tiimekis ei ole üldse aega ja minu meelest, kas tiimekis, kurat ma pead ei anna, aga kas seal saab vaidlus sisse anda või? Sest neil on ju tegelikult see Red Bull laiviga, neil on ajaliselt on kõik nagu täpselt paika pandud ja nad, väga, nad ei lase seal veiderdada või neil ei ole mitte mingit juhukest, et kui kellegi läheb midagi tuksi, siis kõik kannatavad selle all. Ja selle vaidlusega on ka minu meelest lihtsalt on... Parem õppida nendest asjadest. Isegi kui sa arvad, et ei teinud midagi valesti, siis ikkagi vaadata, siis teise nurgalt natukene võibolla. Ja, mis sa ikka vaidled? Ne? No eks neid hetki ikka on ja neid tuleb ette. See on lihtsalt, kuna no, sa ei võistle konkreetselt aja vastu. Sul ongi kolm kohtunikku, üks kõigil on oma nägemus ja arvamus, et paratamatult siuksid otsuseid või siuksid asju tuleb ette, aga siiamaani midagi väga hullu. Eks see Poola jäi kõiki kripeldama? Või mitte kõiki, aga meid. MM Randalu. Kellel oli kõige ägedam auto teie arvus selle aasta Team Eki võistel? Clemens Kauderer.
ma ei teagi. Järgmine aasta peab veel seda vaatama, sellepärast, et ta on pilte saatud mulle. Tal tuleb nüüd pillet blokiga SR. Ah, seda ta rääkis Austrias, jah? Ja try sump ja värki. Ja see võib ta võistab järgmine aasta. Mingid etapid ta ütles. Ja. Ja ma tean küll, mis ootus umbes kõige äredam oli. Aa, ma tean ka vist. Su enda 36. Ei oleks veel seda. Peaaegu. Tegelikult, oota, mis mulle meeldis? Mulle meeldis kõige rohkem, aga ta ei osalenud. Ühel vist osales on see Kevin Quinni S15. Mm. See laivis on, no, see on sama ilus kui piltidelt. Et see on nagu no, nii clean ja nagu... Iirimaal võistlus. Ja Iirimaal võistlus. Mm. Et see on nagu tõsiselt puhas asja. Axel Zetkov, mis järgmine masin on? Kui sa selle superbi maha lükkad siis? Uus superb. Mm-hmm. Nii läheme edasi. Janek Martsep, sponsoreid ka juurde plaanid saada? Ikka plaanime. Mingid, tegelikult juba on mingid uued toetajad on lisandunud. Osad on olemasolevad. Et, mõlemad. Karlo Leok. On veel videoplaane talve peale Carsfit Kaspari ja off-season pildi. No selle talve asja teete. Winterbeaterite mingi värk tuleb ja ma ei teagi. Vist, et mingid plaane veel oli äkki SV Meedial või? Midagi ikka tuleb. Randalu. Fänni sõidule saaks ka kunagi? Selle fänni sõitudega on alati, meie neid ei müü välja, otseselt ei loosi erand juhtudel. Ja kui me oleme kuskil mingil treeningpäeval ja on siukene sobiv aeg ja hetk, siis me võtame ja teeme. Aga... No kolm ausalt, sa teed treeni liiga vähe ka nii, et... Me teeme trenni väga ka ja tegelikult alati on ikkagi üksi on, kui nagu puhtalt trenni minna ja teha, siis on üksi kõige parem teha. Nii kui keegi on kõrval, nii see tegelikult segab. Madis Reisi, mis firma Lockit ees on? Läheb ja vaatab videot. Polegi näinud videot. Aga ära karta! Meil on kolm veel. Minu võtan vee tassi. Ma oleks ka tahtnud teha ära kortsetada. Tunet pai samuli. Maasuli. Maasuli. When you make boy kalender. Samuliga oli meil siuke pull, et see oli Rootsis või Austrias. Ma ei mäleta kus võistlustel. Oota, kuidas see oli? Milles see joke tekkis? Ta lihtsalt hakkas lampi rääkima, et kalender boy. Ta ütles, et me oleme ilusad Eesti mehed, ta ütles, et me oleme kalender boyd. Et ta sooviks, et me Kaspariga teeksime talle järgmise aasta kalendri. Peame siin rääkima siis SV-ga, äkki ta saab teha meist ühe fotoshooti. Fotoshooting. Kuigi, ma arvan, et siis see kalender ei oleks ainult selle samuli jaoks, et see võib minna teised täitsa. Soomlased ostaksid eelle. Riko Klaanberg, kui palju kulus refe ühe loojal? See aasta kulus mingi siuke 150 ref umbes. Kevun B. Kas Oliver on muidu kuri või ei? Ta ei ole üldse kuri inimene. Õige vastus. Järgmine. Languse kuit. Kas on plaanis kunagi tulevikus sõita väljaspool Euroopat? Plaan on kus üles. Mingid mõtted käivad, aga kas me teostusine ka jõuame? Seda ole näha. Rablakas 77, miks on drifti autoks just BMW? See on kõige coolim üldse. See on lihtsalt see hea toori kätte saadav ja nii ongi. Driftis on üldse välja kujunud, jah. Ära räägi, kui sa sööd kommi. Ittu no respect lihtsalt. Okei, okay, cut. Kant või? Kant. Miks on drifti autoks just BMW? Kunagi sai see ostetud, nüüd on seda 6 aastat arendatud, nii ta on jäänud. Ja see ka, et Eestis lihtsalt see Jaapani autode varuosa saadavus ja kõik see möll. Meil ongi, kui sa Eestis sõidad ja sul on vaja, ma ei tea, S13-le rattalaagrit, siis jooksadki linnast linna ja otsid seda. Aga kui sul on vaja 36-le, siis sa lähed lööd selle kõrval oleva telgi togurpidi ja ütled anna laagera. Meil on kuidagi, jah, see siin Eestis on välja kujunud niimoodi, et aga see on riigiti erinevad, vaata. Läti, Leedu on ka samamoodi, kõik on nagu, no, mitte kõik, aga BMW on enamuses. Ja Jaapani auto on näiteks Siirimaad ja kõik seal on nagu just BMW siin vähemalt. R. Tafiso,
Kuidas sa selle kõigega algust tegid? Tahaks isegi arrastada seda sporti, aga ei tea, kust alustada. Väga hea, et see küsimus tuli, sest me teeme Mihkliga ühe videote sarja ka, kus vaatame üle, kuidas alustada. Mis tegema peab, kellele helistama peab, kellele peab raha maksma. Ja mõni ongi nii, et oodake veel natukene. Me peame natuke ootama, sest need tehnilised reeglid pole väljas veel. Kui need tulevad, siis hakkame kohe möllama. R. Lehero, kus on olnud parim kvalliring? Eelmine aasta talve etapil, kus ma sain 99 punni. Väga hea, nii ongi. Karfntk. Biggest regret in building your car or as a drifter in general. No, tegelikult on no regrets. You learn as you go. See pole no regrets, siis otsi see kuredi filmis see tüüp vaata, no ja, regrets. Ma olen paegi no regrets. Ardo Vara, Pino Suprat ei ole mõttes ära osta või jääd ikka E36 ja M50 kombole truuks? See Supra on nii paksuke ju. Supra on paksuke jah, me mõlemad kus juures, no Kaspar natuke vähem, aga me proovisime Pino Suprat. No muidugi teine asja oli see, et Pino istumise asend, kuna ta on oluliselt pikem kui mina, siis ma vaatasin selle rooli armatuuri vahelt, vaatasin välja. Aga mõnus selle autol ei saa aru, kaugel on nina külje, et mitte midagi, sa oled kuidagi nagu seal kuidagi nagu peaga nagu auto keskel ja siis auto on nagu kuskil. Päris paksuke on, aga sõitis hästi selles mõttes, et eks see on selline arvimise asja jälle. Aga... Vastus on ei. Vastus on ei. Ja Pino vist isegi, kus juures, tal oli küll müügisse, aga ta päeva lõpuks ta ikkagi ta ei müü seda. Tal oli ostja juba täitsa olemas minu vastu, siis nii et... Ville Iljas, soovitused inimesele, kes tahab street sõitma hakata. See on kordum vist. Jah, see tuleb video. Firia. Lauda Lamp, mida arvas perevanemad, kui ütlesid, selline spordiala huvitab? Midagi. Sendit. Go crazy, loko puta. Väga hea järgmine. Ben Rooks, custom front bash bar. Custom see kevitsmes. Custom Mega Workshop. Custom Bash Bar. Yes. Trajan Kirst, auto ehitamisest tuleb videoid ka. Off-season tuleb. Mihkelt, kaua läks aega, et nii head mehaanikud saada, kes teevad vajusel ka sitas saia. Need on sul kõik ju põhimõtteliselt ju manad sõbrad. Ju. On jah. Oma punt on koos. Ammusest ajast. Olav Fotografi 89. Kas virtuaali drifti ka plaan sõita, nagu teevad seda enamus maailma tipud? Tegelikult ma olen mõelnud selle peale. See tuleks kasuks kindlasti. Aga seal vist tuleb ka ikkagi päeva lõpuks vaadata see vähe kangem ja kallim rool ja kõik asjad. Et need tavalised, need Logitechi asjad, et nendega ei saa vist... Ma olen proovinud, siin Eestis on üks... Mis see Ingvaril oli see? Land Transitis on. Jah. Ja, Eestis igastas üks inimene siis pakub teenust, kus sa saad, tal on nagu selline äge setup, mis on nagu õige asi. Ja. Tal on ju iste on hüdraulika peal. Ja seal on tõesti see feeling ja see on nagu hästi paigas. Et, tegelikult oleks äge küll kunagi. Ei välista. Odavam on see 36 osta ja Secret Roadidel käia. Kus juures ongi. Sest kui ma ei eksi, siis see on ikkagist miuke, kui sa ikka nagu tõsist asja tahad, ma arvan, et sa võid kümpa magama panna. Gustav Carson, what if and axles are you running? E65, BMW E65 differ ja Vicefabi poolteljed. Tam Ralf, kas keegi uus on tiimi tulemas? Ei tea ju. Mingi küla jutud, mida me ei tea. Keegi tuleb, aga me ei tea veel või? Või sa tead midagi või? Ei tea midagi. Sul nägu on küll siuke, et sa tead midagi. Kes tuleb? Ei, kedagi ei tule. Kes tuleb? Ei, ma olen Jakoga ja ütlesin, et kuule, et Team Eki ei taha tulla. Just, et põhimõtteliselt võib. Noh, aros. Generla Lasp, kas olid üllatunud, kui pidid 50 eurose altkiri anna? Soit ootab ees. Suun Riiga. Olin küll ausult öeldes, see oli Poolas. Kui keegi eestlane siis viskas 50 laval, et seal allkirjastaks. Viias oli ju. Oli viias või? Jah.
Loodab. Millegi pärast me jätsin Poola. Loodame, et rahandus või mingi ministeerium ei vaata seda, siis sa lähed sinna. See oli fake. Vangimaja. Ja see oli fake marker ja fake raha. Siin on neli viimast on korduvad. No tee ka siis see, mis ma tegin. Ja läheme uuesti. Ei maleta, ammu oli. Miks Kaspar drifti ei sõida? Saab hakkama küll. Antke aega. Mis autoga võistlus väliselt sõidad või? See on üldse oluline, millega ma sõidan iga päevas. Põkaga. Põkaga. Peukariga sõidan. Own Oliver. Kas tahaksid, et teil laps hakkas ka tulevikus driftiga tegema või pigem mitte? Ei kilu usutamisega, siis aeroobika. Mm-hmm. Esi aeroobika. Mm-hmm. Peotants. Ja mälumäng. Elu näitab. Gert Kits. Kui suur võiks olla kapital, et street class drifti sõita? Vähemalt. Ja me teeme video sellest, kui suur on kapital vaja. Millal plaanid tiim ehkist formula drifti edasi minna? See formula drift ei ole üldse minu mõelest mingi asi, kuhu edasi minna. Nagu. Jah, see formula drift oli kunagi. Noh, ta oli esimene siukene suurem international. Ja. Aga noh, kus oli siukene live ja kõik seal taga, aga ta ei tundu. Jah, tegelikult tausult see Masters on isegi täna on raskem, ma arvan. Ja rajad on nagu... Tehnilisemad. Tehnilisemad. Usas on seal, sõitad seda ovaali peal kogu aeg mingit, ma ei tea, ei tundu väga põnev isegi ausalt öeldes. Aga ei tea, vaata, pole, tegelikult pole nagu käinud, pole, see võib koha peal hoopis teine mulje olla. See on tihti peal, aga sama, mis me siin vaatame, et lähme koha peal võistusele, siis on hoopis teissugune asja. Et, ei tea, aga seal on ju ka kindlasti selle... Ma olen kuskilt jutust kuulnud, kus need sõitjad on öelnud, et kui nad selle pängi peal sõidavad, et siis nad ühe ratta tegelikult keeravad nagu... Ja sa keerad sisemise ratta, keerad rohkem toe-in, et ta keriks... Et ta saaks sinna üles minna. Et seal tulevad jälle siuksed erinevad võtted mängu. Mattias, Kernus jäärajal oled ka tulemas, kui rada on või? Ikka olen. No jah. Kernu on põhikoht. Tee Kangur, Walter V3, Katepiilile Norra lähete... Kusjuures ma iga aasta ütlen, lähme katepiilile. Et tegelikult on Rootsis ka katepiil, mis on lähemal, aga see pole üldse nii lõbus rada, et Norra see Rutskogen on ikka teema. Ma arvan, et sinna peaksid kunagi küll sattuma, aga ei tea, kas nüüd see aasta, aga see on seal, ma arvan, listis küll. Jaa, Kaspar on rääkinud sellest, aga nagu ma olen aru saanud, seal on mingid päris karmid tehnilised nõuded, seal on, mis sul peab juba... No Norra ja Rootsi on erinev, aga noh, kui minna siis Norra, siis Norras on näiteks, et Screamer on keelatud, detsibellid on raudpolt ja ega seal rohkem tegelikult pole. Need on põhivärk on lihtsalt heli nagu. Et kunagi jah, ma arvan. Nii, Madis Reisi. Kui kaua on olnud Kaspar Oliveri spotter? Kaks kaua. Kolm. Mina ei tea. Kaks kolm. Gear Motive. Will you make subtitles for it or make it in English? Ah, see on see sama kohta. Subtiitrit siis või? Subtiitritega. Sten Erik Priv. Mis vanuses sulle drift meeldima hakkas? Numbrit ei tea, aga üsna noorelt. Ma arvan, et mingi kümpa isegi. Ma olin 10 aastane just. 12 oli esimene auto ja siis ma juba teadsin, mis see oli ja... Sai maal nagu juba veits külge lastud. Maal? Maal, jah. Nõmme on maa või? Ei, maakodus. Jah. Ma mõtlesin, et Serra kõik ka seal. Mis see pikk tänav on seal? Sihi või? Sihi. Pärnu maata või? Pärnu maata. Joonas võmdumdumises. Juba keruline. Plaanite see aasta autot kergemaks ka saada? Ja kui palju? Ja kui sul on ainult käsi, kus saab kergemaks, on, et fiiber vahetada... Carbon Kevlari vastu, mis ja on nagu, noh, umbes nii palju raha. Ja siis on katus ja rohkem polegi. No ja siis saad minna muidugi sinna, et väljad kergemaks vedrustamata mass ja iste mingi carbon. Ja kõik... Vastus on ei. Ja, fiiber jääb kõik põhimõtteliselt samad asjad ja katust ka kergemaks ei tule. Bogdan VIF28. Hi! What do you do to have more mechanical grip? Shocks, sway bar, springs? No põhimõtteliselt jah, amordid, et päris selle taatehniksiga ei sõida, on ju. Et on ikkagi, feel on ikkagi välja mõeldud driftiks. Ja see on meile on täna ta. Me oleme erinevaid proovinud, aga feel on täna meile ja just see, et on 5-kilone spring on taga, et on üsna pehme. Aga 100 kilogramme pead auto kaaluga.
võrdlema. Jah, mängima. Sveibar, me proovisime. Tegelikult me peaks veel natuke proovima, aga mulle ta isiklikult väga ei meeldinud. Et, Näiteks toome kohe näita E92 ja Tsirba. Ta ütles, et talle väga meeldib. Et siis ongi auto vedrustuse geomeetrid on ka nii erinevad, ehk siis stabikas muudab erinevatel autodel erinevalt siis, et peab proovima, mis siin veel on. Shock Sveibar Springs, rohkem polegi ja siis on see alignment. Tires ka. Tires ja alignment. Ja see rõhk, tire rõhk. Ja tegelikult võibolla on üks asi veel on see auto kõrgus ka tegelikult. Ma ise oma peas arvan, et kui sul auto on juba nagu No kunagi kiirendusautod ka olid kässerid, mille oli tagumik juba all, et sul juba on see mass on rohkem nagu... Mis see kässer on? Kässer on selline USA stiil, kus sul oli ees, oli tala sild ja nina hästi kõrgel nagu. Et olekski, kui sa hakkad startima, siis sul on juba nagu mass on taga ratastel. Ühesõnaga, et võibolla see ka, kuidas sul auto on nagu... Aga seda peab kellegi peaks proovima. Seda me ei ole teinud, aga noh, ma arvan, et see on ka mingi teema. No driftikad üldiselt, kui sa vaatad, tegelikult on alati ikkagi... Nina püsti. Natukene. Natukene on nina püsti küll ja võimalikult suhteliselt ikkagi madalad on ju. Ja. Sest tegelikult sinu auto on kõrge. On küll, aga me ei ole mingi... Ma ei mäletagi, miks me ei saanud väga palju madalamaks. Ah, sellepärast äkki, et sisekoop, need koopad ei tee, see enam pole ju. Ma lõikasin ära need ju. Jah, võimalik isegi. Natuke peaks selle auto, ma arvan, madalamaks küll saama, sest ta on ikka maast on ikka nagu... Ta on kõrge, noh, ta on niimoodi. Umbes. Henry Lutz. What tire pressures do you usually run at? Kõige madalam, mis me 0,8 ja olenevalt rajast Riia oli vist 2 või? Oli seal Viljam. Et see oleneb täiesti. Kui me kunagi sõitsime Westlake'iga, siis seal oli kogu aeg 0,8, aga nüüd selle ekstriimiga sellega on isegi ja olenevalt rajast kuni 2. Ja 0,6 tuleb see ref maha? Ei, see oli 2,65. Ja kuna meil on laiem velg, siis sellepärast... E-küt, kas kolmes universaaliga on hea mõte driftida või ainult sedaan? Ütle nüüd, et ainult kupe. Tegelikult ei ole vahet. Tegelikult otseselt vist ei ole, jah, aga ma ei tea. Kaalujaatus ei ole kupeel tegelikult teha, sest on peaaegu 50-50 ja teistel on nagu võibolla natukene. Kas kupe ei ole raskem? Ma ei tea, võibolla on raskem. Aga minu jaoks, kui ta kõlab alati see universaali ehitamine selles mõttes kehva, et sa pead selle suure tagumise tulemüüri ehitama nagu. No kui sa pead paagi reiteks pagassi või mingit sükkest möllu pead tegema. Osad on ju, noh, driftis ju pannakse radikaid ka pagassi. Ja. Sellel tiimekis sõidab see somm on ju keskikorpi. Tema ütles, noh, temal on ju, me vaatasime pagassi, tal on, noh, tal ei ole minu juurest isegi seda kohta, kus nagu õhku ulud peale pritsiks. Ta põhja alt minu vast ei olnud või? No jah, aga tal ei ole nagu mingit suuna, et kui sellist on. Ja siis tal ei ole nagu probleemi sellega, et... No kokkuvõttes ei ole vahet, siis võtab mingi tagavõrne auto, mis sõida. Tee, mis tahad jõudunaga. Kas Oliveril on lemmik set velgi ka? Set velgi või? Otseselt niimoodi lemmikuid võibolla ei ole, aga see aasta, kus me Saksamaal ma nägin, sina tead neid paremini. Need mingid, olid võrkid või? Need olid võrkid, jah. Ja need olid mingi 46 all ja need nägid nii maasikad välja. Et ma isegi hakkasin nagu neid velgi uurima. Tal olid ka full originaalid need. Päris kallid on muidugi. Ja mingid värkid on küll. Ma tean, et need on need Rota Torque originaalid nagu. Aga mul tule meelda, mis õige nimi on. Vill Skir. Vill Smit. Skirilo. Vildi. Kuidas tiimi kaasa saad kiire elutempo kõrvalt oli labis jaksavad olla? Ega on raskeid hetki ka. Kui on ikka üritused kaugel ja mitu päeva minek on, siis on ikka keeruline sättida asju. Aga siia maal on kuidagi hakkama saadud. Ja lõpkogutas see kõik on meil ikkagi vabatahtlik nagu. Kui sa tõesti ei jaksa ja ei jõua, siis ega siin keegi ei ole nagu ahelates selles mõttes. Jah, ja noh, mõned võistlused on pikemaks läinud, aga see aasta me ikkagist saime mingid kaugemad kohad lennukiga teha. Tegelikult, kui sa päeva lõpuks võtsid selle nagu, kui sa lennukiga said minna, siis see ei olnud nagu mingi oluliselt pikem, kui sa lähed kuskil siin Lätti või Leetu. Reikonaator, kus merchi valikut näha saab? Anna natuke aega, kui veel pool üleval, siis varsti on üleval webshop. Rainis Naur. Kas oleksid huvitud Eestikaid sõitma, kui keegi laenaks autot? No, et enda autot nagu ei lõhuks siis või? Hoiaks nagu seda selle jaoks või? Huvitav. Kui puhtalt Eestikaid vaata, et sa ei pea kuskile Lätti või midagi, sest et tihti peale on see, et me üks aasta tegime vist kokku 13 võistlust.
Ja see oli lõpuks, ta oli nagu lihtsalt oligi kurnav, et ma mäletan, ma küsisin see viimase Riia võistluse kohta. Küsisin või noh, juba teadsid, et tiim on tegelikult väsinud. Ja. Et tegelikult keegi, isegi mina kaasa arvan, et ma ei viitsinud ka väga minna, aga meil oli nagu koht püüda ja me lihtsalt nagu pidime minema. Et liiga paljuks läheb, siis on juba siukene, võibolla ei suuda endast nagu kõik anda. Ja. Aga kui ta oleks siukene eestikas, ütleme mingi, käitsin võibolla lisa, ma ei tea, palju siin Eestis on neid kolm võistlust. Kolm võibolla on, jah. Et siukene oleneb tingimustest asjadest, võibolla on isegi mõtte koht. Valdar Saarepuu, kas 2023 reeglistikus driftmasteril midagi muutus, refi mõõdud ja nii edasi? Vist üldreeglid pole väljas veel? Ei ole üldreegleid väljas, aga... Suure tänusega on kõik sama. Suhteliselt sama, võibolla nipet-näpet. Kuule, sul paperit ja pastakat on või? Läheb mänguks. Royal E30s. Draw a dream drift course. Drift course või? Track, no. Raja pead joonistama. Nüüd osakule ja siis läheb paremale ja nüüd läheb aega. Ei, mul ei... Dream course, no. Kuidas ta peaks algama, kas landscape või portrait või? Landscape ikka sirge või entry on ju, high speed entry. Landscape on nii, on ju. Jah. No aga portraitiga ma saaks... Pikema sirge või? Pikema sirge, aga varem... Aga siis on, pead flippima sirge peal. Ta võiks olla ikkagi nagu, et sa saad sõita kogu aeg vaata. No sirge, siis on see peaaegu tagasi pööre, siis sa saad selle backi teha. Noh, valmis juba. Aga ja läheme edasi siis. Siis lastega ma pean siin on. Kevun VB. Kas inimesed, kes on muidu kaamera ees, on kurjad või mitte? Aga kas paljud arvavad, et sa oled nagu kaameramees üks inimene ja siis kui kaamera läheb kinni, siis saadad kohe kaameramehe pigalt või? Ei ole. Kas inimesed? Kas ta mõtleb meie tiimi või? Ma, no, ei, ta küsis selle naabri Vello kohta. Ei ole, ju kõik on suht laadad. On niimoodi, et siis kui Mihkel filmib pealtvaatajad, siis nad on need pealtvaatajad hästi lõbused. Aga siis kui ta kaamera ära kerjab, siis on jumal kurjad. Taast on nii. Oh god. Madis Pask, Kaspari Volvo Pro klassi. Ei. Ei. See tänaval saab sõita sellega. Saar Robin, mis teeb Viitsekist nii hea sõita, talent või tehnika? Mõlemat. Plus harjutamine. Plus harjutamine, et ta vist jah. Ta saab päris palju harjutada, tal on muidugi, neil on vaata see auto olnud ju aastast 2017 või midagi. No nüüd tuleb uus auto ja nüüd selgub, kuidas ta sellega kohanab. Ja, aga ei, tal on ikka kõva talent ka, ta on üleüldse, ta on siukse hästi agressiivse sõidustiliga ka. Et... Rasmus Kirt Hu. Kui peaks valima teiste sarjade vahel, kus sõita, siis kus meeldiks? Polegi midagi valida. No mis sul on RDS, Jaapan või USA põhimõtteliselt on siuksed... Jah, ma ühe pead valima, ütleme nii. Muu kui tiimeki. Jaapani vormule. Ikkagi OG. Jaapani vormule, jah? Jah, OG, jah. Jah. Ja seal oleks kindlasti kõige siukene põnevam võibolla tõesti. Et seal on rajad ka nagu rajad, mitte need ovaalid on. Jah. Ah, näe. Hetberg, nii teist sellest ma rääkid tegelikult. Your personal thoughts about Drive Center Arena Sweden or just Sweden in general? No Drive Center sulle meeldis väga. Jah. Ainukene miinus, et see... Boksi ala oli nii kaugel. See oli ainuke miinus. Boksi ala oli kaugel, jah. Aga ütleme, et tal oli ma juba ennem ka ütlesin, et see üks hea flow ja kiirusega, et see oli... Ja Rootsi on muidu ka tore. No need teed said nüüd otsa. Et siin oli küll palju rohkem küsimusi, aga väga paljud küsimused on korduvad. Eks siis ma jäkan neid nagu mitu korda samale asjale vastama. Ja... Tahad veel milleski rääkida või? Valikord tahab koju minna juba. Ei, enamus küsimused kõik, mis olid, sa ei küsitud. Et, ja vastused ka. Eks siis lõpkogud praegu on seis selline, et auto on Viljandis. Seal Jako möllab sellega. Ja... Sealt, kui Jako saab valmis, siis läheb kaagi juurde. Läheb uus juhtmestik külge ja siis tuleb koju tagasi. Teeme talle välimuse kõik uuesti. Paneme paika ja paneme uue klipsu peale. Et... Vaatame, see aasta muidugi tahaks jõledalt jõuda ennem seda hooaja algust auto valmis, et saaks nagu rahulikuma tempoga. Aga
Aga noh, muidugi seda on viimased 5 aastat tahetud. On kõik või? Paiki pai. Oi, blään.